Miss you. Happy birthday. It's so much bigger than before. I wish. You didn't meet me. I hope you did miss us too much because you're very happy there in America. And you will... Tani! Mapuli ka na, kang daloon mo kami tanan sa Amerika. Thank you, I love you. Happy birthday! La, happy birthday. Hope you're okay there in America. So, kamusta ka dyan? Sana mabuti naman yung kalagayan mo dyan. At sana ipagpatuloy yung career mo sa pag-aalaga kay Ikay. Thank you. I love you. Happy birthday. Doon na si Lula eh. 7 years old ka na. Happy birthday! 7 years I wish that you will be a big grandmother. Hi Lola, happy birthday! Let's rock Lola! Pangman ba lang ato nga forma para mas-cool sa ato nga lawas? Lata nila na okay ka lang dakag tani, hindi ka lang kani mapatay, kagalagaan mo. Yeah, bye-bye! Happy birthday! Miss you all! Kay Happy birthday to Evelyn Alimon. Kamusta na kamuda? Ang regalo ko happy birthday and happy new year. Amo na na. Ako bika? Ay, Lola, I miss you. Sabi, pag-abot mo din, may 500 na ko. Lola, ako kami, love mo si Lolo. Itakse yan na, itakse yan na lang. Happy birthday! Isa ka mo rin. Itakse na ni Markia, 500. Happy birthday! I hope you're okay there in America. Nang naisang itang wish ko para sa imo nga tani pa nang gaon mo liwat si Lolo. Tani more birthday to come pa sa imo nga life. Mana, thank you. Itakse na ni Markia. Itakse na ni Markia, 500. Nung happy birthday! Itakse na ni Markia. 5, 6, 7, 8. Happy birthday, Lola! Wala, ay Lola. Ay Lola ka? Mangising mo. Diba mo? Ay Lola. Di ka na tulong kay la... Oh, yun. Lesson. Yung po. O, lagi na. Hindi na. Mulan ka? Ayan. Hindi na kami kapatakot banda lang. Okay, kantayin ni Lola. Happy birthday to you. Happy birthday to you. Happy birthday, happy birthday, happy birthday to you. Tapa nga! Dapat ano kami tinatagin mga Basta, ayad lang kami ha.